Hún heitir Aina. Hún frá Katalóníu. Hún brosmikil og rödd hennar hleypur upp þegar hún hlær. Allir elska Ainu. Hún yndisleg. Hún heilsteypt og mig langar að rífa hana í sundur. Á laugardögum kemur Aina með glassúrsnúða í vinnuna. Maður Ainu leirlistamaður. Hann býr til leirtau og vinnur það út frá líkamanum. Hann sagði mér að hægt vera að sameina mannslíkaman og leir í kaffibollum. Hann talar verri íslensku en hún. Á sunnudögum bjóðu þau vinum sínum heim í miðdags mímósur. Mímósa kampavín og djús fyrir þá sem ekki vita. Mér alltaf boðið. Stundum þegar ég tala við Ainu og manninn hennar heyri ég bara R. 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 En þau segja aldrei R. Þau þjóta framhjáðum eins og fjarvera þeirra sé eitthvað til að skamma sín fyrir. Aðspurð segja þau að gamla héraða þeirra sé það eina í Katalóníu með mállýsku án R-a. Ég veit ekki hvort ég trúi því. Við Aina förum yfirleitt saman í pásu. Aina með brún augu eins og ég. Stundum kenn ég Ainu skrítin orð sem ég nenni ekki að nefna. Nema þá byrja errin. Þau byrja þá, þau byrja. Mér langar að segja eitthvað ógeðslegt við hana. Mér langar að særa Ainu. Mér langar að græta Ainu. Mér langar að rífa hana í sundur. En ég brosi og ég kinka kolli og ég lyfti augabrúnum upp svona og ég horfi til skiptis í hægra augað á Ainu og vinstra augað á Ainu. Og ég hlæ og ég segi já, nákvæmlega. Nema aðeins raunverulega, ég segi já, nákvæmlega. Nákvæmlega. Býtum við. Síðan gleypi ég Ainu. Ég tek ekki bita af henni. Ég ríf hana ekki í sundur. Ég gleypi Ainu í heilu lagi. Hana grunar ekkert. Hún treystir mér. Við náttúrulega báðar með brún augu og mér alltaf boðið. Aina eiginlega snúður með súkkulaði glasúr sem ég neita mér Hún svo sæt, hún svo yndisleg og hún heil og hún ekki brosmild, hún brosmikil. Ég horfi á Ainu horfa á mig og man þá að það þarf bara einn blett til að sverta hvítt. Eitt orð til að óta að til að pota í traust, til að stinga, til að úr blæði, eitt orð. R. Já, nákvæmlega. Mér langar að sverta hvítt. Mér langar að líta sætt. Mér langar að brjóta kaffibolla fyrir framan Ainu og segja, það? Ég sé mig horfa á svikbitna Ainu. Ég sé mig sikksakka á milli traust tæmdra augna hennar og ég brosi og ég segi já, nákvæmlega.